Við hjá Ergo fjármögnum flest milli himins og jarðar. Flugvélar til að ferðast loftin blá. Bílaleigubíla fyrir alla ferðamennina. Vinnusparandi landbúnaðartæki. Flæðilínur fyrir undirstöðu atvinnuveina. Lækningartæki sem auðvelda lífið. Bora fyrir litlar holur. Og risastórar. Byggingakrana til að hífa hlutina upp. Fjölmiðlatæki svo að við skiljum heiminn betur. Og hagkvæmari bíla fyrir allar stærðir og gerðir af fjölskyldum. Komdu og ræddu málin, hvort sem þú ætlaðir eitthvað lítið eða stórt. Við aðstoðum með ánægju. Ergo.